Иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче республикӑра чӑваш чӗлхине упраса аталантарса пымалли программа йышӑнчӗҫ. Ӑна ҫитес 5 ҫулта пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫакна валли пурӗ 28 миллион тенке яхӑн уйӑрма палӑртнӑ. Программӑн тӗп тӗллевӗ чӑваш чӗлхин сумне ӳстересси, унпа анлӑ усӑ курма майсем туса парасси. Ҫак ӗҫре вӗренӳ тытӑмӗн тӳпи пысӑк. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче те каланӑ. Чӑваш чӗлхипе пупле, сӑна вӗренес текенсене ӑҫта тата камсем пулӑшма пултараҫҫӗ? Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Авдан. Петух. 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 Давайте ему тоже дадим имя. Петя. Петя? Петя Петушок. Пирӗн автан Петя ятлӑ. Пирӗн автан Петя ятлӑ. Чӗвӗл-чӗвӗл чӗкеҫсем клуба ҫӳрекенсем килти чӗрчунсен ячӗсене чӑвашла вӗренеҫҫӗ. Кӗнеке вырӑнӗнче теттесем. Ун пек ачасем сӑмахсене лайӑхрах астуса юлаҫҫӗ. Тимлӗхӗ те ҫухалмасть. Республикӑри ача-пӑчапа ҫамрӑксен библиотеки ҫакнашкал занятисене кашни эрнерех ирттерет. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсене пӗр ушкӑна чӑмӑртанӑ. Садике ҫӳрекенсемпе уйрӑммӑн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе эпир пурӗ 40 занятине яхӑн ирттересшӗн. Вӗсенчен ҫуррине, ҫирӗмӗшӗ яхӑн ҫӗнӗ темӑсене вӗреннине халаллӑпӑр. Ытти темисене вара тепӗр ҫирӗме яхӑн тема ҫӗнӗ темӑна вӗреннине ҫирӗплетес тӗлӗшпе ӗҫлӗпӗр. Паллах, библиотека ӗҫченӗсем ҫак ӗҫпе пӗччен ӗҫлемелле мар. Тачӑ ҫыхӑнура пулмалла пирӗн ашшӗ-амӑшӗсемпе те, ача садӗнче ӗҫлекен воспитательсемпе те, унсӑр пуҫне шкулта ӗҫлекен вӗрентекенсемпе те. Вӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура пулса, кар тӑрса пӗрле ӗҫлесессӗн вара эпир чӑваш ачисем ҫитӗннине курӑпӑр. Чӑваш чӗлхи пур ҫӗрте те янрать пуль тесе те шутлатпӑр. Чӑвашла калаҫма хӑнӑхтарас ӗҫе библиотека тӗплӗ туса пырать. Ачасемпе ирттерекен занятисене вӑл хӑйӗн социаллӑ сетьри тата Ютубри каналӗнче те вырнаҫтарать. У нас большая семья. Пирӗн ҫемье пысӑк. У меня есть мама. Манӑн анне пур. Ҫапла майпа кашни кӑмӑл тӑвакан калаҫу чӗлхине ӑшӑ хывма пултарать. Чӗвӗл-чӗвӗл чӗкеҫсем клуба ҫӳрекенсем те мӗн вӗреннине кирек хӑш вӑхӑтра аса илееҫҫӗ. Эпир паян килти чӗрчунсем ҫинчен калаҫрӑмӑр. Мӗнле сӑмахсем вӗрентӗр? Ӗне, кушак, йытӑ, чӑх-чӗппи, сысна. Эпир килте аттепе аннепе чӑвашла калаҫма тӑрӑшап. Кӑҫал эпир ӗҫлеме кӑна пуҫланӑ. Паянхи куна эпир 3-4 заняти кӑна ирттернӗ. Ҫапла вӗт пирӗн ӗҫ малашне тесе шутлатӑп. Пирӗн пирки, клуб пирки илтсессӗн хапӑл тусах йышӑнатпӑр тата ытти группӑсене те эпир йӗркелӗпӗр. Ҫав группӑсемпе те тачӑ ҫыхӑну тытса пуринпе те кар тӑрса ӗҫлӗпӗр. Чӗлхене малалла аталантарса пырӑпӑр. Наци библиотеки те хӑйӗн вулаканӗсем валли ҫӗнӗ проект хатӗрленӗ. Ҫак эрнере унта чӑваш чӗлхин пулӑшу служби ӗҫлеме пуҫланӑ. Унти специалистсем ку е вӑл сӑмах ҫаврӑнӑшне куҫарса кирлӗ литература тупса парӗҫ. Кӑсӑкланакансем пур. Пӗрремӗш шӑнкӑравсем йышӑнтӑмӑр та ӗнтӗ, теҫҫӗ наци библиотекинче ӗҫлекенсем. Ҫавӑн пекех вулакансем хӑйсен ыйтӑвӗсене почтӑпа та ярса пама пултараҫҫӗ. Адресӗ экран ҫинче. Чӑваш чӗлхин сумне ӳстерес ыйтӑва пӗлтӗр правительство шайӗнче нумай сӳтсе яврӗҫ. Ку тӗлӗшпе ятарлӑ программа йышӑнчӗҫ. Тӗллевсенчен пӗри чӑваш чӗлхипе литературин вӗренӳ кӗнекине хатӗрлесси. Вӑл ачасемшӗн кӑсӑк та ансат пулмалла. Ӑна республикӑри мӗнпур шкулпа библиотекӑна кӗске вӑхӑтра ҫитерме хушнӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кун пирки вӑл Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче те каланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш шкулта ачасене чӑваш чӗлхи вӗрентекен Оксана Ильина та ҫакна хавхаланса йышӑннӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлевич Яковлев ҫапла каланӑ: Чӗлхе пӗтсен халӑх пӗтет. Чӑвашлӑх ан пӗттӗр тесен чӑвашӑн хӑйӗн тӑрӑшмалла. Ҫак ӗҫ, паллах, культура тата вӗренӳ ӗҫченӗсем ҫине нумай ӳкет. Патшалӑх Канашне ҫырнӑ ҫырура ҫак ыйтӑва тимлӗ пӑхса тухнӑ. Мана ҫакӑ питӗ савӑнтарчӗ. Апла пулсан чӑваш чӗлхи пӗтмест. Паянхи куна вӗренӳ институчӗ, вӗренӳ министерстви нумай вӑй хурать. Тӗрлӗ пособи, электрон кӗнекесем, чӑваш халӑх сайчӗ, чӑвашла сӑмахсар, вӗренӳ порталӗ уҫрӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗрентекенӗн хӑйӗн малта пымалла. Кӗнеке тухасса кӗтсе тӑмалла мар, унӑн хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне, тӑванлӑха юратма, тӑван ене аталантарма хӑйӗн пултаруллӑ пулмалла. Сӑмах май, Оксана Ильина ҫакна хӑй тӗслӗхӗпе ҫирӗплетет. Вӑл тӑван чӗлхе учителӗсен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи. Ачасен чӑваш чӗлхине вӗренес туртӑм ҫуралтӑр тесен тӑтӑшах ҫӗнӗ меслетсем шырама тивет. Ҫав вӑхӑтрах ашшӗ-амӑшӗн шухӑш-кӑмӑлӗнчен нумай килнине калать вӑл. Ача ҫуралсанах ашшӗ-амӑшӗ килте хӑйӗн пӗчӗк пепкипе тӑван чӗлхепе калаҫма пуҫларӗ пулсан, чӑваш юрри-кӗввипе паллаштарчӗ пулсан, пирӗн вӗрентекенсен ӗҫ самаях ҫӑмӑлланать. Шкулта вара манӑн ӗҫ ачасемпе кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса тӑрать. Ашшӗ-амӑшне тӑван чӗлхепе интереслентерсе ятӑм пулсан, паллах, ачасем те интересленсе каяҫҫӗ. Кунта ытларах тӑван ен культура кружокӗсем пире пулӑшаҫҫӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисенче, конкурссенче хутшӑнатпӑр пулсан, пирӗн ӗҫ аталанса пырать. Анчах та каласа хӑварас килет. Ачана анчах эпӗ аталантарма пултараймастӑп. Ашшӗ-амӑшӗнчен эпӗ пуҫламарӑм пулсан, манӑн ӗҫ малалла кайма пултараймасть. Апла пулсан, ман чӗнсе калас килет. Ашшӗ-амӑшсене, кукамӑшсемпе кукашшӗсене, эсир тӑван чӗлхене, ачасене пӗчӗкрен юратма вӗрентӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.